Nyob zoo cov me phooj ywg, tag kis no sawv ntxov na, kuv yuav mus puag tim kuv tus nyab nkawd. Hnub no ces yuav tsau txhuv, ib tsam yuav tsaus ntuj ces yuav tuav ncuav na. Tag kis ces peb yuav mus tos ob tug me nyuam noj tshuaj ntawd los daws lub kauj es nrog mus tsau txhuv ua ke na. Pais puag tim nyab lawv yuav tso wb tus tub Neej Tswb uas yog no me nij txiv tus tij laug es tau tag sim neej tau 10 lub xyoo dhau los lawm, nws tau tag sim neej los. Tus nyab ho mus yuav txiv tshiab lawm ces tus nyab ho tsis quav ntsej daws nws lub kauj ces me tub los ho mus raws neej tsa xwb ces tsis muaj kwv tij na, tsis muaj kwv tij thiaj tsis tau daws lub kauj. Twb tau 10 lub xyoo los no lawm es peb yuav mus tsau txhuv. Peb yuav tso ob lub kauj ua ke es yog kuv tus tub thiab na. Cov me phooj ywg, sim me neej no mus tau 10 lub xyoo no lawm es twb tsis tau tso kauj es xyov zoo li cas lawm. Es nej txhua leej txhua tus los yuav los nrog mus tsau txhuv na. Peb yuav tso ob lub kauj ua ke ces tej zaum peb yuav tsau ntau tsawv na. Nyab tuaj txog tod, tsis no mas nyuam qhuav kaj ntug kiag xwb os. Nyuam qhuav kaj ntug kiag xwb ces nyab wb yuav mus lawm puag tim kuv tus nyab Neej Tswb os. Nej sawv daws nrog wb pais ua ke na. Tej zaum tais tsis tau tag. Lawv hais tias tim no muaj tais thiab, rov qab tais thiab no ces tus txhuv tej tas no ces peb ho yuav tais lawv lub thiab na. Hnub no ces peb ho, kuv mas ho yuav tuaj nrog kuv tus nyab nkawd tais tim no na. Tim no ces yuav tais ntau heev, yuav tais rau nkawd tus tij laug thiab na. Mus tau 10 lub xyoo ntshe tsis muaj nyiaj siv. Tuaj txog tim kuv niag tub nkawd no. Me ntxawg, cas koj sawv ntxov luaj li os? Nej quav sawv xwb. Yog tuaj txog ntua lawm. Zawv los xyov tes puas dawb li os. Nyob es puas tau cov ntshav? Ua ntawd. Thiaj li zoo faib rau cov tub ncig ua hauj lwm. Nyab, kuv saib no tso pig no yus muab ncuav rau lawv thiaj sub mob puas yog na? Nyab Ntsuab. Es nyab, es cov txiv tub ncig ntawd es yus yeej muab li es ib leeg ob lub los peb lub los? Lawv paub los? Tos. Tab sis mas yog kev cai mas yeej yuav tsum muab ib ob lub rau lawv no puas yog? Kuv thab tau pom dua thiab. Nqa tsis tau pab nkawd. Qhov koj muab rau ib lub thoob xwb ces lub loj koj tso ntawm dub. Ub, koj twb tsis hais kuv es wb mus nqa lauj kaub wb mam tuaj ne. Nws ho tsis hais tias muab cov dawb xim ua ntej ho, nws tsis muab hnab dub xim ua ntej na. Hnab dub xim ua ntej ces cia li muab cov niag dawb xim tom qab thiaj tsuam. Nti kauv rau lub niag hlau ntawd ne, ces tsuam ne. Kav liam mas ceb muag tsawv los nyaj yuav tsis ua cas, me nyuam yaus nyob saum neej no lawv ntshaw mov dub li thiab. Lawv ntshaw ntsuav dub li. Kuv tseem xav tias ntshe yuav tau muaj ib lub niag dub dub rau. Me nyuam yaus ces tsis hais leej twg li. Ces qhov rau hauv lub ko es nws tsau nws hauv ko. Ua li ntawd xwb mas. Tab sis mas yuav cia rau ntawm ko ntag pob, es nqa cov ib mus zawv rov qab coj los tso ntawm ko pob los. Ob leeg nqa, ob leeg nqa thiaj li na. Sim no ces nyab thiab kuv tus nyab lawv tab tom los muab cov txhuv no zawv na. Tuaj ces kom hais rau no, ib hnab rau, ib hnab rau mam li kom kuv me nyuam caj tsheb, npua tuaj thuaj nkaus nkaus ib hnab rau, kuv me nyuam thuaj yus xim no tab sis mas tuaj nws hais rau ces nws tsis ces nkaus ob hnab tuaj mus xim xwb ces nws tsis mus nws xwb no ces kuv tab tom hais tias cov tsis tuaj tuaj no, ces kuv me nyuam hais tias neb ib tug no tuaj mas tuaj mus los los na no ces ib tsis tau nco nws twb mus xim los li. Tsheb mus npua poj niam nteg no tuaj mus nyaj. Es ntuj txawm los los nag nws twb pais. Tuaj tuaj ib hnab nplej no tsis ntxiv no tsis txaus no. Twb tuaj thauj xav tias ntshe ib pliag mam muab thauj tuaj pov tus txiv. Ces kuv ua cas paub na, ua paub tias neb yuav ntaus mus, kuv tsis tau xav li, ua ntsuav, ua ntsuav, tsis tau xav li na. Nyuaj siab li nyuaj siab xwb mas tsis tau xav xwb. Qaij qaij, qaij qaij kom los cov kua ntshav ntshav kom hauv qab thoob. Tsis yog tias kuv kom nej qaij qaij xwb. Cov dawb koj los nyab? Zoo mas. Cov koj qab qab mov nyab. Kuj yog tias muab cov txhuv nplej ntshav xim ua ntej ces no cov txhuv nplej dawb ho xim tom qab na yom. Xim ib hnab nplej dawb, nplej nplaum dawb ho xim ib hnab nplej nplaum ntshav ces cia li tsuas lub hoo xim ces xim tau cov mov dawb no es muaj ntsis ceb muag ua nplej txhuv ntshav ces peb yuav muab zawv ob peb tom kom es nws ho txhob liab heev lawm. Cov no ces yog cov yuav tuav coj los, yuav tuav ncuav coj los txhij tub ncig thiab coj los tso hauv lub vab na yom, es yuav tos me nyuam los saib tsev ntawd ces tsam ib ntsis ces cov no ho tsis tshua es zoo nkauj no na. Ces peb yuav muab zawv ob peb tom na, yuav muab zawv ob peb tom es mam li kom cov txhuv dawb zog tso mam li muab tsau cia tso ib chim mam cub os. Nyab, kuv li kuv yeej tsis xim hoo xim me li as. Los, muaj tej thaum txawm pais xim puag tom nab pas thiab. Ua tso hauv tsev os. Qheb os. Nqa pais na, zawm li no xwb na, ces yuav nqa coj pais tsau. Nyab, tuaj koj puas txog hauv tsev hauv no. Ua ntawd no ntag los nyab. Ua cas tej nyab no yog nyab xwb, niam pog twb yog niam pog, niam pog tsis paub tias muab diav los tsau li. Niam pog tsis paub tias muab diav los tsau txhuv no, niam pog ceeb tag yog. Niam pog xav tias cas kuv niag nyab no nyuam qhuav tsau txhuv tam sim nrhiav diav ne. Peb tsau yog ob hnab txhuv na. Ab xyov ne, ob hnab txhuv ho. Niam hlob, kuv xav tias tsis txaus ho. Peb tseem kam muab ib phiab coj cia kiag. Peb qhov no tuav thiaj tag nrho, nqa ib phiab rau zais tiag. Tab sis mas nyab yog koj txiv li tuav ntau kawg thiab yog. Tsis yog. Kuv xav tias ntshe koj yuav ua ib zag li cas es rau tsho dab diav thiaj li zoo no. Nej ua khawv koob rau lawm mas no. Txhua txhua thiab mas. Muaj tus puav ho ntuav. Nej xav tias hau nqaij nyuj na yom, ib lauj kaub los ib phiab no, tag nrho qhov no nyuam qhuav qab na. Es tam no ces peb twb tsau txhuv tag na. Tsau txhuv tag ces nej ho soj qab saib txuas ntxiv mus rau qhov ib chim peb yuav tuav ncuav na. Es coj nej los saib li no xwb mam sib ntsib dua rau lub sij hawm tshiab ib chim os. Sawv daws nyob zoo na.